Kwindaba zethu ngokuhlwanje ngelixilizwe lijonge kuhlengahlengiso lwekhabhinethi ngumongameli bekubanjwe enye intengiso yasesidlangalaleni kwifama yakhe yezilwanyana phalaphala eBhilabhila. I don't know if I can sleep at night. I really don't know. Because even yesterday I didn't sleep. Zisabindekile zisenomothuko iintsapho zabantu abali-16 abasweleke kwingozi ebandakanya iiteksi ezimbini eziluhlobo lweminibus kunye neloli eGroblersdal eLimpopo izolo. Onyukele kwinqwanqwa lesine amakhosi kwilogi ye-PSL emva kokubhunca iphumelela ngelinye kwiMvandeskova kwiRichards Bay ngale njikalanga. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nangovimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Njengoko abemi beli belulindele ngomonde uhlengahlengiso lwekhabhinethi kuphinde kwaqhutywa enye intengiso yasesidlangalaleni kwifama kamongameli uCyril Ramaphosa iphalaphala eBhilabhila eLimpopo. Le ntengiso ilandele emva kwesidlo sangokuhlwa eNtabanyoni apho umnumzana Ramaphosa naye bezimasile. Inkokheli ye-DA umnumzana John Steenhuisen ithi ayilindelanga zinguqu zimandla kuhlengahlengiso lekhabhinethi olujonge ngabomvu ebethetha noNondaba ngethuba ephehlelela umqulu wezithembiso zokugayela ukuba aphinda unyulwe njengenkokheli yeqela. Intatheli yezopolitiko uAbongile Dumako ibilapho. Uyasondela ke umhla omkhulu kaloku iDA kwinkongolo yayo ezawuchopha kule nyanga izayo izawuchonga iinkokheli ezintsha ephakathi kwazo nguJohn Steenhuisen okufuna ukubuya kwesi sikhundla kodwa ke ecelwa umngeni nguGqirha Mpho Phalatsi. Lo kaSteenhuisen uphehlelele ngokusesikweni umqulu wakhe wezithembiso nanjengoko eqalisa nephulo lokugaya inkxaso. Uthi kweziphambili ufuna ukuqinisekisa okokuba iANC iyehla ngaphantsi ko-50% wevoti. My job though is to get as many votes in the bag for the DA. I'm not the coalition leader, I'm the DA leader. And so I'm going to be going into this next election on the hunt for blue votes. I want to get DA votes. I want to get votes from our support base originally, the over 3 million people of all races who already vote for the DA. I want to get votes from the people who've opted out of the political system. And I want to get votes from people who've voted for other political organizations. Nanjengoko uMzantsi Afrika ujonge enkalweni uba ingaba bethu umongameli Cyril Ramaphosa uza kuyihlengahlengisa ayibhengezeni na ikhabhinethi yakhe. uSteenhuisen uthi akalindelanga nto intsha kolo hlengahlengiso. I think the president's shuffling deck chairs on the Titanic. The ANC is sinking. They've got no new ideas. He's got a very poor pool of people to pull on. And I think you're going to see the same old people just being moved around. And so I'm not expecting great things from the cabinet reshuffle. Lindeleke kokuba le nkongolo kazolonke ye-DA ichophe ngo-April eMidrand eRhawutini. NdinguAbongile Dumako kwindaba ze-SABC eRhawutini. Zisothukile zidandathekile emphefumlweni iintsapho eziphulukene namalungu azo kungquzulwano phakathi kweeteksi ezimbini nesigadla eLeeufontein ngaphandle kwaseGroblersdal eLimpopo. Ngabantu abali-16 abaphulukene nemiphefumlo yabo kule ngozi hayi abangama-21 nanjengoko bekuchaziwe ngaphambili. Amagosa esebe aye ayokuvela kula makhaya ngelinika intuthuzelo kwiintsapho ezo. Kushiyeke unxunguphalo emva kolungquzulwano nolusube imiphefumlo yabantu abaliqela kuquka kubo abafundi abasixhenxe. Ngoko ezintsapho zifumana intuthuzelo kwimithandazo nakwintsholo yeengoma. Akakwazanga ukuthuthuzeleka umama olahlekelwe ngabantwana bakhe ababini kule ngozi. I don't know if I can sleep at night. I really don't know. Because even yesterday I didn't sleep. I stayed the whole night. So it's painful. Ukanti badandathekile emphefumlweni ootishala babafundi abaphulukene nobomi babo kulaa ngozi ngoku bafuna uthomalaliso lomphefumlo. When they were coming from home, they passed through the scene. So some are going to need counseling because I think they are traumatized right now. Ukanti abo bonzakele ngokumandla basiwe kwizibhedlele eziliqela abasemagunyeni bathi sele ziqukunjelwe iziphumo zoqhaqho mzimba zamaxhoba. By the time we went to sleep, probably early hours of this morning, we had done
with all the postmortems. So all the 16 bodies are ready can be collected by the families. Ngabanye abantu abalishumi abalaliswe esibhedlele kusenjalo kwesinye isehlo ngabantu abathathu ababhubhe ngethuba kunquzulana imoto encinci nesigadla emankwenge cebukuhle Polokwane. Abanye abahlanu baphulukene nobomi kunquzulwano phakathi kwemoto nesigadla kwindlela N1 ngaphandle kwasePolokwane. Ukanti umnye umntwana oswelekileyo omnye usesibhedlele abaswelekanga bobabini. Kwalapha ezindabeni uphehlelele iphulo lokunceda amafama asakhasayo nachatshazelwa zizikhukhula urhulumente wephondo KwaZulu-Natal kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Siphothise kwabo basandula kungena siyaqhuba neendaba ku-SABC 1 nakwijelo iDTT. Uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba xa ufuna ukuphela kwazo ku-YouTube ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Ngelixilizwe lijonge enkalweni lilindele uhlelo yase-Uganda mnumzana Wilson Kajwenye kwifama yakhe. Lo msitho uza emva nje kwentsuku esindleke mongameli wase-Uganda mnumzana Yoweri Museveni kutyelelo lwakhe lwaseburhulumenteni. Emva kokuthi ndi kumaqongo onxibelelwano kwemifanekiso kamnumzana Kajwenye enomongameli Ramaphosa abemipeli baqale kumpompa ngelithi umongameli weli ubeka phambili ubomi bakhe babucala kunokhokhelisa imiba yelizwe abe engekade abe nalo isekela lakhe njengomongameli kunye nomphathiswa wompane. Abemipeli bakwathi bamgqibele esithi uyagula kodwa suke wabonakala emsithweni wesidlo sangokuhlwa. Lo msindo wabantu thukuza nakubeni isithethi sikamongameli umnumzana Vincent Magwenya eqinisekise ukuba umongameli uchacha kuhle yaye ubehlaselwe ngumkhuhlane ongephi oko khange kumthintele ukuba enze umsebenzi wakhe. Lo gama mntu uthile ubeze masemsitho wentengiso yasesidlangalaleni ephefumle wenjenje. Yeah, very short. How is it? No, it was fine. Mnumzana Magwenya ukwakhumbuza isizwe ukuba kakade ubungekamiswa umhla ohlengahlengiso. To this extent. Abafundi kwiziko mfundo laseVets babise inkomfa kunye nonondaba phambi kwentlanganiso kunye nabalawuli beliziko namhlanje kwinzame zokuza nesisombululo kwingxaki zabo. Suselo ngolwesibini abafundi oko bekuqhankqalazo benyanzelisa kuba abafundi abatyaleli kwimali efikelela ku-R150,000 nangaphantsi bavunyelwe ukubhalisela ukufunda kulonyaka. Study areas which Vets grants to our students are not conducive. The accommodation where students are squashed, those accommodations don't have generators, and how do we expect a student to perform while ESCOM can go out for 3 hours and Vets University used to provide data for those students? We have said to them, please provide data for students so that when there is load shedding, those students are able to continue with their studies. And Vets University said, no, we won't provide that data. Those are the reasons for those academic exclusions. NFSAS said to us, accommodation will be kept at 45,000. So with NFSAS operates in 2 ways. There is private accommodation, which is not Vets building, and there is Vets campuses buildings. For the past years, accommodation was 45,000 for all those private accommodations. So our issue is, we said to Vets University, and accommodation cost us 60,000, but you have signed lease with these service providers to say you will only pay 45,000, the rest is on the student. We are saying if NFSAS is providing 45,000 for a bed, then a student must pay 45,000. Ukanti abafundi abangaphezulu kuma-90 beziko mfundi CPUT eKapa abalala kwantina kwibala leliziko phandle bacela uncedo bathi bamkela ukuba bafunde CPUT koko abanayo indawo yokuhlala. Ushicilelo lwemfonomfono lubonisa abafundi begxalathelene bileli phantsi kumasango ale dyunivesithi. Aba bafundi bathi bajamelene neengxaki ezininzi ukuquka ukungabi nandawo zokuhlala, ukungabi nakutya neendawo zokuhlamba. Bambi bathi libatshonele emini bahleli ngapha kwamasango nemithwalo yabo. Mna ndihlala kwalapha eStrand.
But the reason why ndise apha is because my mom is single parent. Abantu bayasibaleka ecampusini. Singamantombazana andifuni like kuba ngathi mhlambi statement sam or what I'm saying is going to be gender based. At the end of the day sonke we need hygiene. Asihlambi asinandawo zohlamba. Le university inabafundi abangapha kwama-33,000 ithi ithatha umnyinge wama-43 ekhulwini kwiindawo zokuhlala zabo. These students have been vetted and the following scenarios were found to be the case. Most had partially applied or not at all. Where possible, we have placed students who were eligible. A large number of the walk-ins were senior former students who were not eligible for campus housing on account of failing or living within the 60-kilometer radius of campus. Ezinye inkokheli zifake isicelo sokuba le university inike aba bafundi indawo. Ubuninzi babo ngabantwana abaqalayo ukufika eCPUT, ngama-fresh as we call them, bayafika eCPUT and baze apha ecampusini ngethemba lokuba bazawufumana iplacement, bazawubekwa kwezi ndawo zokuhlala. Thule Joka kwiindaba ze-SABC ndise-CPUT. Baphefumla abantu ngomba woqhankqalazo lwabafundi. Msasazi wami umbaxa lo mbuzo ngoba eSouth Africa kuze izinto zibonakale zenzeke ngehlobo esifuna ngalo funeka baqhankqalazile anababeki ityala mnabantwana ngehlobo benza ngalo bayava ikonsi kubo. Mabaqine abafundi, mabaqine kuba kukho abazali abangathathi intweni abangaphangeliyo, abazali abapeya inkamnkam, abapeya imali ezincinci zasemakhitshini nemali zonogada. Ngaske bona befundi ke ngokubaxhasane kwesasteleka. Okwesibini bazama indlela zoba bakhe babhalele nalapha kurhulumente wethu benkqonkqoza befaka isikhalazo sabo becela uba baphenduleke kuba ingxakinye kwasuke kuchaphazeleke abasebenzi abanganogada pha bonzakale okanye konzakala umfundi. Kumele abantwana bethu ukukhalaza izinga lentsokolo ngokulinyukile eMzantsi Afrika. Kumele ke ngokubaqhankqalaze xa beyifuna ilizwi labo livakale kurhulumente wethu. Njengoba besebeyizwakalisile izikhalo zabo ngokuthi bemashe benze yonke lembhikisho kodwa kwathola ukuthi abalaleleki. Into engicabanga ukuthi bangayenza njengamanje bangahlangana nabaphathi bomnyango wezemfundo ikakhulukazi oqondene namanyuvesi. Indlela engcono yokuzwakalisa izikhalo ikona ukuthi kuhlalwe etafuleni ukuxoxiswana. Kodwa ke la eNingizimu Afrika sesinesikompilo elingekho lihle nokho ukuthi umuntu omnyama kuzazwakale kufanele azangene estradini abhikishe ashisa amathayi kube nezinto akayimoshayo kokhathi kuzozwakala ukuthi hayibo lo muntu uyakhuluma kunento afuna ukuyisho. Uphehlelela iphulo lokuncedisa ukuvuselela amafama asakhulayo urhulumente waKwaZulu-Natal nawachatshazelwa kakubi izikhukhula zango-April ka-2022. Ezi zikhukhula zatshabalalisa izityalo zonakalisa nezakhiwo. Ingulubaphathiswa uNomusa Dube-Ncube ithi eliphulo nelibizwa i-Yellow Plant liza kujolisa ngakumbi kuvuselelo lwezolimo. Izikhukhula zango-April wangonyaka odlule esifundazweni zashiya umonakalo omkhulu. Kuthe isifundazwe esingakalulami ngokwanele kwahlasela ezinye izikhukhula ngenyanga eyedlule. Kwemuka izitshalo nezinsiza kusebenza. Abanye kulabalimi bangaphansi kwama-cooperatives omphakathi badayisa isivuno sabo ezitolo zasendaweni noma abahwebe nabanye abadayisi. Mhlambe idlulile ngisho na ku-200,000 into engiyibona iwumonakalo. Buka ke ngoba ngisho nemigwaqo yongena phela ingenela lapho thatha khona umkhiqizo nalapha abasiza khona uma besilethela omanyolo nezimbewu abomnyango nako kwavele kwaguguleka. Bathi ukuguguleka komhlabathi ngenxa yemvula enamandla nakho kubambezela ukuyivuselela kwabo. Umhlabathi uyalimala kakhulu mangabe kuba khona imvula enkulu because lama nutrients aba eroded. So kusafanele ngiqale ngizama ukuthola ilime ukuze ngizokwazi ukubuyisela ama nutrients emhlabathini. Uhulumeni unikele kubalimi amabhala amasha nembewu wembule namatruck kanye nogandaganda abasha athi kuzosetshenziswa ukulungisa nokwakha kabusha ingqalasizinda yezolimo.
sesinayo ifleet ezokwazi ukuthi basize kakhulukazi inkinga sihlale siba nazo ukuthi imigaqo njengoba siyazi isifundazwe sethu siba nezimvula kuthatha isikhathi eside ukuthi umnyango waka transport uzolungisa leyo migaqo ingakho ke agriculture usenezawo imoto. UNdunankulu uthi babheka neindlela abangalekelela ngayo abalimi ukuthi bafake imikhiqizo yabo ezitolo ezinkulu. Bongani Gema, Iindaba ze-SABC eMandeni. Umbutho wesisa iRed Cross uthi uninzi lwabantu olwathwaxwa zizikhukhula kunyaka opheleyo KwaZulu-Natal basafuna uncedo. Ezi zikhukhula zasuba imiphefumlo yabantu engaphaya kwe-430 KwaZulu-Natal kwaye zabangela nomonakalo mandla. Ngaphambi kwezikhukhula zangonyaka odlule, ugogo Ruth Mthethwa wayehlalele kahle nabantwana bakhe ababili nabazukulu ababili eWaterloo eVerulam. Lezi zikhukhula zakhahlameza lo mndeni neminye imindeni engaphezulu kwenkulungwane KwaZulu-Natal. Babelokhu ke abantu bethuthelwe endaweni ezahlukene njengoba manje esehlala la kwakuhlala khona abafundi enkabeni edolobha iTheku la behlala khona nabantu ababalele ku-500. Umndeni wakhe usuhlakazekile nakuba kunjalo uthi uyalithakasela usizo oluvela kwinhlangano yosizo iRed Cross. Uthi hayibo ipisel ngithi khona uthi awuchafaza ubona uyachafaza ha 2000 nemali hayi sajabula. Bangaphezulu kwenkulungwane abahlomulile kulolu hlelo. Ngisho nezingane kunakekela kwazo nama diapers konke kusukela nje unakekela umuntu ehleli ngaphansi kwe-shelter kuze kafika la. Le nhlangano engenza inzuzo ithi iphinde isize nangezithangami okuhloswe ngazo ukuthi abantu bayisungulele okuzobalethela inzuzo bayimele. Besihlala phansi nabo sebe nama workshops sizama ukuthi emqondweni wabo sikulethe ukuthi imali abayisebenzisa ngendlela efanele baphinde futhi bathenge lezo zinto lezi zibalekile ngoba isimo ababhekene naso simo lapha bedinga khona kakhulu. Kulindeleke ukuthi le mphakathi kulezi khungo ihlale lapha iminyaka emibili ezohulumeni ayakhele izindlu. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Sithanda ukulumkisa ababukeli abanhliziyo zibuthathaka kunye nabantwana ngengxelo yelinqaku elilandelayo. Usapho lwakwamlambe eNkomazi eMpumalanga lufuna ubulungisa emva kokubulawa kosana oneveki ezintathu budala. Kutyholwa ngelitho lusana lubulewe ngutata walo nowalithatha ngenkani kunina ngobusuku bangolwesithathu. Olusapho lushekelwe kwimeko yokudakumba lufuna ubulungisa emva kokubulawa ngokungenalusini kwemveku yalo. Umama oneminyaka eli-15 ubudala wagqibela ukubona unyana wakhe ngosuku waxhotshulwa ngalo. Umzimba wosana ufunyenwe kwityholo elikufutshane ngosuku olulandelayo. Babamba nothando bamvala umlomo baba umntwana wathatha umntwana nothando wabaleka naye. Wazanya ukufonela amaphoyisa wafuna ekseni ebusuku wacasa mhlawumbe batamletha cause ngibaba umntwana. Babona ukuthi kuyasa akafiki bavuka baya epolice station bayoreport ukuthi umfana ubaleke nemntwana. Kuhlatywe ikhwele emapoliseni kwalandela iphulo lokufuna umrhanela emva koko wabanjwa. We searched for the suspect and arrested him. We charged him with various charges which included murder as well as kidnapping. We also intend to add the charge of statutory rape. Umrhanela kulindeleke ukuba avele kwinkundla yamatyala eNkomazi kungeentsuku zatywala.